HBO Records and Oyoboy Production. Iti na minsan nagkita ta, di na magkunuwatan na kayaken ka. Isungbat mo ket nalawag, awan ko nam nga ibaga kanya. Nalawag apar buglaeng isungbat mo na nakita, akako'y kuyog mo. Nalawag apar buglaeng isungbat mo na nakita, akako'y kuyog mo. Ni ay ayadem di nasakit nga kinunam, awan bibiyang kuti pagtuyusam, awan gayam kay mudingak. Parparbuklaeng gayam dayta ayan. Iti na minsan nagkita ta, di na magkunuadan agayat ken ka. Isungbat mo ket nalawag, awan ko nam nga ibaga kanya. Nalawag apar buglaeng isungbat mo ta nakita, akako'y kuyog mo. Nalawag apar buglaeng isungbat mo ta nakita, akako'y kuyog mo. Ni ay ayadem, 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 ni ay ayadem. HBO Records and Oyoboy Production.